Ano bo Tiprasa bai Tiprasa kok sanai ani sakani borok ano tabuk hoka. Ang to oroni elakani ya. Je ang phaikhe borok ani kisa kok sanai, ang bono kok businai. Amagwi ani okra rok je senior officer rok tongnai rok ano rohorkha. Hingke tabuk kaham phaima chwng salainai. Borok jodi aboni khaima tong hangkai, ang borokni ongkhe ang nong thani nakarma sano, abono norok khoma khaidi. Busilaiya khai, chwng kok busilaiya khe onek kisu dera laio. Chwng kokni madhyome onek kisu no chwng sawi problem solve khai mano. India police tam ri mano tong. Chwng gunda bo khaya, mafia bo khaya, tamoni karon, karon tamoni sa. Are 24 ghonta phano 24 ghonta, 24 ghonta, 1 ghonta, 2 ghonta bo tonani na tongre. Norok to kuno hamla khaya. Bukha jere rok kokha chopre kha, ha, ang bumang oro phai mana khaya, ekdom phaikha motom tang mana ma khai phaikha. Mana khaimani yago ano bo ukulukte lathi. Tuma mohila police bo khoroksa bo ki bo sakri ya. Bo porina nangya. Tripura rajyo o chwng simi da andolon khaina nungni ba andolon tong le. Ha? Khoroksa bo khoroksa bo mana ni baya kintu. Ang le bini mungni case khainai. Ang bini mungni case khainai. Ano bo tabuk case khaidu. Ang romjakna raji bo tongo. Romjakna raji bo tongo. Chwngno tini kaman rwkha hwnkhe o jaga hor khe pura ri chiri thana hapnai. Sir ang poriskar saka. Poriskar sir ang nono sao. Please ang nono sao. Ini chwng saklom tongna kun dorkar nangya. Saklom tongna kun dorkar nangya. Ang tabuk sanai ang okra bai kebo kok sai lab kwrwi okra ta se phaio okra ang. Ang no buma oroni. Ang bai nwng kok sakan solution no phainai. Ang sao. Ang to buma oro phaijak. Ano ki chwng khe tabuk sikok da oro. Ukulukte lathi ri romnani ano. Ekdom sikok mafia dagai no phano tikhe rom manya. Ha? Ano kotani ten sogwi bo tamo mo hai. Oboni ain tamo. Oboni porinam sabo manna. Ukulukte mai khego. Ani joto norok je khaike borok korma ri romkha. Koyek jona nang romkha. Kuno dino wngwi maya, kuno dino wngwi maya, kuno dino wngwi maya. TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! Sir Ranjit no lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Sir Ranjit no lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Kondo Sir Ranjit no lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Kondo Sir Ranjit no lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Kondo Sir Ranjit no lamsogo! Lamsogo, lamsogo! TSF long live! Long live, long live! Sir, tini je incident ni twi tam sanai sir. TSF ni je andolon, mo chini sangbidan ni odhikar ni bagwi andolon ebong strike khainani, hortal khlainani, bon khlainani, mo chini sangbidan ni odhikar. TSF kaisa register organization, student organization ebong North East ni student organization.